Sari kaham dolsong abo hingke ani sarini bazar sokpaijak ani bazar tam tam sokpaike phunukgano tini horni bagoi naitongde ang tak phunukgano eko ani bazar banta mungke donia de nak khumdurpoi donia no ke tam tam sopaike nagena bisingo gangla ke thok ikomokai jinga thaktui hasing dut ke tei iko tiffin no tubujak gang tak chagana ang chamani rok no phunukgano naitongdi hingke iko tiffin chaina ganang tiffin chabaikha hingke mamui rok songnai naitongdi amo hingke motor alu puri iko ngasung janai kisapda angka tiffin nok chai ya an busan bagi tui hema sobong kyang khakasa khata tiffin nok ang bisi saja gya kom no sao mui bahan kebang ma khati phega ta khorang tam tam mui songnai nong na phunuknai borok masa nganai okulugo hai naisigi mani tongphaio ang video khalai tongmani moso kaisa mangka moso kaisa chai regana iko moso tabung ke thok dai regana botolo thok rok tabaye dut muthungnai dut bo muthung kani dut bo oi tangka Hello guys, tabung ke ang khorni mui songnai tongo iko tomato chutney khainai tomato helapjana nai tongo tomato helani tomato akaran rone chutney khlainai
Ang kisa phatarok thangi phaijak abo ke ri rok khulogya stok tabung ke mu songsigona mairok ke songsiba kya mu simi songnai tabuk bujiya 15 rok nya diba ang besa kok song horong ke Jani kuma keteng ro hela baye ready khaibaye ang mu songpuro khungnai pan tomato ro hela bakya moso piaz risum iko akran khakulo kosa iko mongke baja sernai tabo mono helap grana iko tabo hingke ani khakulo baja ngi munkha yang tomato sakini tabo hingke chong maisa sinai tini blog asuk jora tino hor kaham jotono no good night bye bye tata.